Экии, шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бөгүн бистиң студиявыстың аалчызы бизнес-юрист деп юридиктиг ачы-дуза чедирилгезиниң талазы-биле компанияның юризи. База чугаалажыр айтырыывыс буурашкын дээрге чүл? Буурашкын дээрге кандыг улустар кирип турарыл? Бо чурумче кандыг улустарны киирип болурул, база кайы хире үе дургузунда болур дээш, бо шупту айтырыгларга тодаргай харыыны алыр бис. Кичээнгейлиг дыңнаарны диледим. Бөгүнгү аалчым-биле таныштырайн, Айгыс Бүрбүжүковна Лопсан-Серен, экии. Экии. Бизнес-юрист деп компанияның юризи. Бир дугаарында силерниң компанияңар-биле таныштырып көрүңерем, кандыг юридиктиг ачы-дузаны чедирип турар ирги силер чонга? Бир дугаарында болза, бистиң компания буурашкынны кылып турар бис бүдүн делегейде, аңгы-аңгы булуңнарында шак-ла мындыг улустарга дузалажып чоруур компания. 15 чылда-ла бо буурашкын үнүп бээрге, хоойлу үнүп бээрге-ле, хоойлу ёзугаар улустарга дузалажып, Тывада болза 2021 чылдан тура ажыттынып келген, 21 чылдан тура ам кайы хире хөй улус дээрге, дыка хөй, 1000 ажыг улустарга ам дузалажып каан бис. Ам бүдүн делегейде дээр болза, 70 000 ажыг улуска шак бо буурашкын таварыштыр хоойлу ёзугаар улустарга дузаны көргүскен бис. Айгыс Бүрбүжүковна, ам чогум буурашкын дээрге чүү ирги? Хоойлу ёзугаар ол чүү деп мындыг чүү ирги? Буурашкын дээрге ам 127 дугаарлыг федералдыг өрелерге бергедей берген улус чээли алгаштың, улаштыр ол чээлини төлеп шыдавайн барган улус казыдырып болур. Хоойлуну күрүне ам 2015 чылда шак-ла мынчалдыр дуза кадып, мындыг хоойлуну үндүрген болуп турар. 15 чылда-ла. Бээр ам чээлини алгаштың кандыг улус дээрге, ажылындан үне бергештиң төлеп чадай берген херээжен улусту, ол ажы-төлүн азыраар дээштиң төлеп чадай берген улаштыр аарып-аржый берген улус база ам шак-ла мындыг байдалга келгештиң, бо хоойлу ёзугаар буурашкын эртип ап болур болуп турар. Силерге ам колдуунда бо 4 чылдың дургузунда ажылдаарыңарга кандыг улустар кээп турар-дыр? Таварылгалар ам аңгы-аңгы боор болгай, колдуунда бир эвес ынчаар алыр болза. Ийе, ам колдуунда ам черле улуг назылыг улустарывыс кээп турар. Аңгыда ам ол бизнес ажыткан улус, ханам бо приходу, орустап болза, приходу кирбейн барган. Орулгазы, орулга чок кылдыр. Ийе, орулга чок болганындан бизнес ам дүжүп калган, дүжүп каар боор, ынчангаштың ам улаштыр ам кредиттерни чүнге төлээр, улаштыр шак-ла мындыг байдалдыг улустар база эңдере кээп турар. Кандыг таварылгада кандыг улустар буурашкынга таваржып турарыл? Ону ам бир эвес тодаргайлап чугаалаар болзувусса. Назы-хар, өре-ширениң түңү кайы хире боор ужурлуг ирги? База кандыг таварылгаларда өре-ширеже кирген улустар киирил? Кандыг хевирлиг өрелер, ол дээрге ам чээлелер деп, ийе, билип тур бис, үндүрүглер кандыгыл, оон аңгыда чуртталга-коммунал ачы-дузазын база төлеп шыдавайн барган улус база турар болгай але. Ында ам чүс-чүс-даа муңнар чедир чыып алган улустар. Бо талазы-даа кандыг болуп турар ирги? Кандыг улустар кирип турар? Кандыг улус чүнү казыдырып болур дээрге ам, бо чээлелер улуг, бичии хуусаалга алган болгаштың, үндүрүглер, налог орустап болза, ЖКХ дээрге ам бо, ийе, чуртталга-коммунал. Чуртталга-коммунал таварыштыр база казып болур, кирип турар бо казыдырар буурашкынче. Ам бо канчалдыр эртер? Канчалдыр эртери болза ам, бо буурашкын ийи талалыг боор аан. МФЦ таварыштыр эртип болур аргазы бар, а мында чүгле кызыгаарларлыг болуп турар. 50 муңдан 1 миллионга дээр өрелиг улус казыдырар, адында өнчү-хөреңги чок болур ужурлуг, ажылдап турар чери чок боор ужурлуг, шупту ам өрелери приставтарда тургустуруп каан боор ужурлуг. Ол МФЦ таварыштыр эртип болуру. Бистиң компания база МФЦ таварыштыр дузалажып турар бис. Чүгле судебный талазы эвес, МФЦ таварыштыр шуптузун, заявление чүвени, билдириишкинни бистер боттарывыс кииргештиң база дузалажып турар бис аан. Колдуунда ам судебный процесс таварыштыр ажылдап турар бис. Оон ам ында 200 муңдан өрү өрелерлиг улустарны казыттырар болуп турар бис. 200 муңдан аар кызыгаар чок. Каш-даа миллион болуп болур. Та 8 миллион болзун, та 15 миллион болзун. Дөмей-ле база бо хоойлу ёзугаар казыттырып турар. Кызыгаар чок де. Кызыгаар чок, ийе. Кызыгаар чок. 200 муңдан өрү. Ынчаарга бир чижектен чугаалап көрүңер ам, арга чок, шуут ана өске аргазы чок апарган мындыг таварылгада бо буурашкынга таварышкаштың үнүп келген деп мындыг улустар. Бистерниң ам бо меңээ болза мындыг халас тайылбырымга тудуг ипотеказын алган улус келген, ону алгаштың ам үезинге чедир банкыга ам дужаар ужурлуг аан. Бир чыл болгаштың дужаар ужурлуг, отчёттап дужаар ужурлуг. Ынчап бээрде ол улусту Мындыг ажылдар кылдынган дээшти. Ийе, шак-ла мындыг ажылды бажында туткан бис, бо чүве свет, суг шуптузун киирген бис дээштиң, шуптузун отчёттаар ужурлуг. Байдалда улустар ам чедиппейн баар, азы чок болза ол акшазын өскээр чарыпкан бооп болур дээштиң, азы чок болза ам чер садып аар дээрге чер өртээ база улуг. Бистиң ам Тывада билир бис ону, ынчангаштың чартыын аар чорупканы-биле ол тудугже чедир туттунмайн барган боорундан ол улустуң ам хувцалгазы бир чыл эрте бээрге-ле ам уже улгады бээр болуп турар. Бир катап өзе бээр, ынчап бээрде ам ай санында 40-ни төлеп турган улус ам 90 муң апаар дээрге. Чээлиниң хуузу бе? Ийе, чээлиниң хуузу бир чыл болганда уже ол бир эвестиң отчёдун шыдавайн баар болза, бажыңы чедир туттунмайн барган болза, кандыг-бир сведи кииртинмээн азы чок болза дуу ол печказы салдынмаан дээн болза, иштики хамык ажылдары кылдынмаан болза, ол улусту хүлээвейн баар-ла. Банкы хүлээвеске, ол хувцалгазы улгады бээр болуп турар. Улгады бээрге ам ол улус улаштыр ону төлеп шыдавас, ам 30 чыл иштинде 90 муң дээрге ам кижи ол хире акшаны ай санында төлээри берге шей. Кандыг-даа ажылдакчыларга ам 90 муң аар чоруп турар дээрге. Ынчангаштың ам ол улус база шак бо хоойлу ёзугаар казыттырып эргелиг болуп турар. Ийе, ам чер чарын, бажың-бужуңун шуптузун, ийе, бээр апаар. Банкыга бээр апаар. Банкыга дедир бээр апаар, ийе. Банкыга дедир бээрге ам ону банкы саткаштың артып каан өрээзин ам черле ол кижиге арттырып бээр апаар. Чиик өртекке саттынгаштың. Ам тудуг ипотеказы дээрге алды хуу ийик бе? Ийе. Алды хуудан каш хууга чедир өзе бээр болуп турар ол? 15 хууга дээр өзе бээр. Ынчангаштың шак-ла бо мындыг келген ол улузум бо процедураны ам эки, бистиң талавыс ам удуп алган бис-ле. Улустарга казыдып берген боор бис. Буурашкынга таварышкан деп атты алырының чогум черле чуруму кандыг болур эле? Ам чажы харын чугаалаштывыс. Арга чок ам чээлилерин төлеп шыдавайн барган кижилер силерге чедип кээр. Ооң соонда кандыг хевирлиг болур? Ону база банкы-биле чугаалажып болур шей. Кижи бүрүзү ам эргелиг банкы-биле, ам бистер ындыг шей бис. Банкылар-биле чугаалажырын-даа билбес, чүнү канчаптар, кырындан улуг хувцалгалыг чээлини база алырын ап алгаштың, кырындан демги чээливисти төлептер дээштиң. Ынчалдыр-ла ам улус ынаар оңгарже кире бээр боор дийин. Ынчангаштың ындыг үеде банкыже база баар болза эки, банкы база черле кандыг-бир арганы бээр боор кижилерге, ол дээрге ам тургузуп болурунуң аргазы бичии када 6 ай дургузунда дээштиң, ол үе бергедей берген үезинде ам ол кижи 6 ай дургузунда та шыдаптар, бир хамык бирээ-ле чүвени боданып билип алгаштың, азы чок болза акшаны чыып алгаштың дээштиң, ол ындыг үени берип болур болуп турар. Банкы база ынчангаштың банкыже база кандыг аргаларын кортпайн баар, баргаш айтырар болза эки. Ындыг бергедей берген байдалывыста чүнү канчап болур бис дээштиң. Ам чамдык таварылгада, ийе, банкылар база чөпшээревес болуп турар дийин. Кижи бүрүзүнге ону бербес. Ийе, банкыже барган-дыр ол кижи. Баарга 6 ай хуусааны берген, 6 ай хуусаа эртерге-даа байдал өскерилбээн-дир ол кижиниң. Ооң соонда канчаарыл? Ооң соонда силерге келген-дир. Улаштыр ам бистерге, ийе, бо шак мындыг тургузуп каан үеде база бистер ажылче ап шыдавас боор бис. Бо мону эртерде, бо буурашкынны эртерде кижи бүрүзү тааржыр болбас. Халас тайылбырывыска чугаалаар бис, ол кижиниң байдалын өөренип көөр бис дээрге, ынчангаштың ол аңаа-ла ол кижи ам бир эвес шак мындыг өрелерни тургустуруп алган боор болза, ол кижини ажылче ап болдунмас. Төнүп каан үеде ынчан ам улаштыр бо буурашкынны эртип ап болур эргелиг боор аан. Ынчангаштың казыттынмас деп турар мындыг өрелер база турар боор. Дем чедир чугаалавайн барган-дыр мен, казыттынмас өрелер дээрге мындыг ол бо күрүнеге өреленип каан улус, ол шак ындыг өрелерни бистер казып шыдавас боор бис. Шуптузун казыр, кижи бүрүзүн ажылче алыр деп чүве база турбас боор дийин. Бистиң ам халас тайылбыр бар боор. Халас тайылбырга бистер албан ол кижиниң байдалының аайы-биле сүмени бээр бис, бир эвес болдунмас боор болза, улаштыр чүнү канчап болур ол кижи дээштиң. Артык эвес халас тайылбырны ап турар болза эки. Кажан кижи бергедей бергештиң, өрелерже кире бергештиң, кылбас чүүлдер кылыптар аан. Дуу ол улуг хуу саалганы аптар дээштиң, дуу кредитный картаны аптар дээштиң. Улуг хуулуг, бедик хуулуг чээлер алыр. Ындыг ону аптарның орнунга ам бистерден келгештиң арга-сүмени азы чок болза адында өнчү-хөреңгини, бо ажы-төлүнче азы чок болза чоок кижилеринче киириптер дээн ужактыг. Ындыг чүүлдер кылбас болза эки аан. Эгезинде ынчалдыр девидевейн халас тайылбырны кижи бүрүзү ап турар болза, артык эвес, ол дээрге албан буурашкынче кириңер дээштиң бистер улустарны ыдалавас боор бис. Тайылбырлап бээр бис чүнү канчаарын. Аргазын дилеп тывар шейле. Кандыг өрелерни үндүр бижиир дээрге ам чаа чугаалажып ордувус эле, чээлелерден аңгыда чуртталга-коммунал өрелерин база болур шей. Үндүрүглер. Үндүрүглер. Чүгле кирбес өрелер дээрге күрүнеге өрелиг болза. Күрүнеге өрелиг болза, ийе. Кандыг өрелер казыттынмас, оон ыңай дээрге алимент база кирип турар болуп. Күрүнеден аңгыда күрүнеге өреленип каан дээрге-ле ам чижелээрге бодунуң эртем-билиминиң, ажылының аайы-биле дуу ол суур черлерже күрүнеден акша ап алгаштың, 1 миллион акшаны алгаштың, ийе, аңаа 5 чыл иштинде чурттаар мен, ажылдавышаан дээштиң. Ындыг улузувус бар шээй, ындыг программа бар шээй. Ийе. Шак ол ындыг программаны чедир аңаа баргаштың, чедир ажылдавайн, дедир күүседир черин күүсетпейн, дедир чедип кээрге, ам ол кижиге штраф болур, ынчап кээрде ол штрафты база казып болбас боор бис. Аңгы-аңгы программаларда ам именно күрүне таварыштыр программаларга өрелиг боор болза, бистер казып шыдавас боор бис. И алимент, эр херээжен улус, ада-ие кижи. Ада-ие кижи база ындыг ажы-төлүн азыравайн баарга, ам алимент салып каар, ынчангаштың ол өрени база казыттынмас боор. Ынчаарга сөөлгү үеде бо интернет, социал четкилерде даарга хөйү-биле чоруп турар, дыка хөй улустар улуска мегелеттирген болуп турар. Мегелеттиргештиң, адында хөй кредиттер, чээлелер ап каапкан суг ындыг таварылгалар бар болуп турар аан. Ам ол кижи ону төлээр аргазы-даа чок. Бо таварылгада кандыг, улуска мегелеттирген таварылгалар өре кылдыр санаттынар бе, кандыг ирги? Болур, болур. Ону база казыдып турар бис. Чүге дээрге ам ол кижи шынап-ла боду бодунуң боду харын баргаштың банкыдан акшаны албаан чай, ам ол кижи бир кижиге бүзүрээштиң-не интернет четки таварыштыр долгашкаштың, мындыг өрелерни адынга алдыргаштың, ам улустар ам чиде бээр-ле болгай-ла, ам ол улустан ол кижи кайыын тывар, улустардан ону ам ап шыдавас болганда, бир дугаарында бистерже кээрде билдириишкин бижип алган боор ужурлуг. Билдириишкин бижип алган бо мындыг чүүлге таварыштым, улуска мегелеттирдим деп. Ийе, бо бистерниң полиция. Полицияга баргаштың албан билдириишкинниг боор ужурлуг. Ынчангаштың ооң аңаа даянып алгаштың бистер, ийе, билдириишкинни ол кижи-биле катай кастырып болур бис. Ынчаарга, Айкыс Бүрбүжүковна, мындыг айтырыг база бар эле. Дыка хөй улустар буурашкынче, чеже-даа өре-ширелиг болза, буурашкынче киреринден коргуп турар боор. Оларны чүү тудуп турар ирги? Кандыг коргуушкуннар барыл чоннуң аразында? Шынап-ла, эң-не кол айтырыывыс ол улус коргар бооп турар. Ынчап кээрде ам чүден коргар дээрге, чанында эш-өөрүнден, дөргүл-төрелинден, ол улустар ам ол кижини ам кочулап, харын ам бо мындыг, ындыг черже кире бергенинден аан, харын ам кредиттер, ол өрелерже кире бергенинден ыядар, ажыл-агыйында улустардан аар чеде бээрин дээштиң. Оозундан база ыядар болуп турар. Ынчангаштың колдуунда ол дөргүл-төрели, эш-өөрү, ажыл-агыйында ажылдап турар улустардан ынчалдыр. Чоок улустардан ыядыр болуп турар. Ийе, ыядыр болуп турар, чоок улустарындан. Буурашкынның чуруму кайы хире үрүп болур ке? Буурашкынның чуруму 6 айдан 1 чыл. 6 айдан 1 чыл иште кижи бүрүзүнүң ам байдалының аайы-биле бооп турар. 6 ай, 7 ай болгаштың, 9 ай болгаш 1 чыл болгаш дээштиң. Ол хире чүгле 1 чылга чедер. Шын бе, меге бе, мону чугаалап көрүңерем. Бир эвес банкыга чээлиңни төлеп шыдавайн барган-дыр сен. Банк боду ол кижини буурашкынче бериптип болур бе? Ол база шын, банкы боду база берип болур боор. Ам ол ону ам банкы боду бериптерге багай чүүлү дээрге ам чүгле ол чаңгыс ол артып калган. Ол чүгле ол өске ам кижи чаңгыс банкыда өрелиг болбас-ла гой. Чаңгыс ол банкыда өре бар-даа болза, үш-дөрт аңгы өрелер бар болур шей чаңгыс банкыда. Чаңгыс ол бир банкызында өрени ынаар киирип болур шей. Ынчап кээрде дуу ол өске банкыларда өрелер артып каарга, ам ол кижи уже бо эртер буурашкынны ам чүгле 5 чылда чаңгыс катап эртер болганда, улаштыр бистер-биле ол кижи ам уже банкы таварыштыр ынчалдыр банкрот деп статусту алган соонда уже катап база ап болбас боор аан. 5 чылда чаңгыс катап, ийе, 5 чыл иштинде чаңгыс катап эртер. Буурашкынга таварышкан-дыр. Буурашкынга таварышкан кижини келир үеде кандыг чуртталга дээр бе келир? Кандыг боор ирги буурашкынга таварышкан кижиниң салым-чолу? Буурашкынга таварышкаштың, кажан ам уже казыттырып каапкан-дыр. Ооң соонда ам кызыгаарлар бар, ийе, кызыгаарлар дээрге-ле ам организация ажыдып болбас боор 5 чыл дургузунда, ооң соонда директор кылдыр олуруп болбас, бедик албан-дужаал. Ийе, албан-дужаалдыга олуруп болбас боор. Анаа ынчалдыр, анаа, ийе, ол-ла боор. Анаа ынчалдыр оон өске кызыгаар чок боор, улаштыр кредиттер алыксаар болза, чогум бистерге келгештиң, казыттырып алгаштың, улаштыр ам черле ынаар өре-ширеже кирбес мен дээр аан улус ам. Чамдыктары алыр дээштиң база эртип ап болур боор аан. Улаштыр кредиттерни ам бир хире чыл болгаштың катап ап болур дейн. Ынчаарга буурашкынче чеже-даа өре-ширелиг болза, буурашкынче бээринден коргуп турар, сестип турар улуска сүмеңер кандыг ирги? Кортпайн, бо дээрге ам хоойлу ёзугаар болганда, кым кымны-даа мегелевейн турар, күрүнеге шак-ла мындыг дузаламчыны берген соонда, шак-ла мындыг хоойлуну үндүрүп каан соонда, кижи бүрүзү ам ажыглап болур шей. Ынчангаштың кортпайн, халас тайылбырже келгештиң, мындыг өре-ширеден бир эвестиң шынап-ла күш четпейн турар болза, бергедээшкиннерни ам, оларны ам улаштыр-ла ону төлеп турган ажыы чок шей, ам чок шей, төлээр акшазы чок, аргазы чок болганда ам кортпайн, бо буурашкын эртип аарын сүмелээр кижи-дир мен. Улаштыр ам буурашкын соонда чаа чуртталга, кандыг-даа бажы кижиниң ам өрелиг тургаш кандыг боор, кижи уйгу-чыдын чок боор шей. Бо мындыг ону төлээр акша кайыын тывар дээштиң, ынчап бодап турбазы-биле бо буурашкынны эртип аарын күзээр кижи-дир мен. Ындыг-дыр. Четтирдим. Бистиң студияга келгештиң, мен бодаарымга, бистиң бо чугаавыс дыка хөй улуска ажыктыг боор деп бодап тур мен. Чүге дизе бистиң регион дээрге ам Россияда дыка хөвей чээли алган чурттакчы чоннуң аразында база ол чээлилерин төлеп шыдавайн барган улустуң саны хөй мындыг регионче кирип турар болгай бис. Ынчангаш силерниң ажыл-агыйыңар база хөй улустуң келир үеде амыдырал-чуртталгазынга ажыктыг боор деп бүзүреп тур мен, бодап тур мен. Ынчалза-даа чурттакчы чонга чугаалап каар черле аргалыг болза, бир эвес чээли төлеп шыдавас хире болза, аргалыг болза, чээлини албас, өре-шире чок чурттаарын күзээр кижи-дир мен. Ынчангаштың бир эвес халас тайылбыр алыксап турар болза, бистиң ажылдап турар черивис Ооржак Лопсан Чапы 44-че келгештиң, халас тайылбырны ап болур силер. Номерин база арттырып каар мен. Четтирдивис, байырлыг. Силерниң ажылыңарга чүгле чедиишкиннерни күзеп тур мен. Силерге база четтирдим улуу-биле.